Олай бир дагъы гьадис бар. Таза мунафикъ дегени бар. Гьали бу аламатлары. Бу уьчюсю де аламатлары. Гьали Пайхаммар туттуруп айта, шу дёрт де зат болса, шу таза мунафикъ дей. 691-нчи гьадисге къарайгъыз. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Пайхаммар айтды деп айта. أربع من كن فيه كان منافقا خالصا. Гьали дёрт затны эсгерди. Кимде шу дёртюсю де болса, алда уьчню эсгерген эди. Шу дёртюсю де болса, таза мунафикъ бола деди. ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها. Амма гьали мен эсгережек дёрт де сыфатдан, хасиятдан бири болса, дёрт болмай, бири болса, шо адамда мунафикъликни бир хасияты болур деген, бир пайы болур деген. Шо оьзю шо хасиятны къоймай туруп. Гёрдюнгмю? Савлай айлана къалмай резко яман адамгъа, мунафикъгъа. Комплект болгъан заманда шо вакъти таза мунафикъ бола. Къойса, шо мунафикъликни гесеги де, аты да тая шо. Санайыкъ къайтып, оьрде эсгерилгенлер де бар, и бир дагъы къошула. إذا اؤتمن خان. Оьзгъар инангъан заманда бир затны аманат этгенде хыянатлыкъ этди. Муну эсгерген эдик. وإذا حدث كذب. Сёйлейген заманда сув йимик ялгъан айта. وإذا عاهد غدر. Бир дигъар этген заманда, шу ваъда этгенде йимик бу да. Дигъар этдик, сёйлешдик, савдюгерде болсун, бир ишде болсун, алдатды. Гётюнгери магъа засада этди. Мени киднап этди. غدر. Бу дёрт, уьчюсю де. Гьали дёртюнчюсю, وإذا خاصم فجر. Эришеген заманы шарайып, эрши кюйде эрише. Не нас зат бар буса айта, не буябур зат бар буса айта, не увакъ зат бар буса айта. Бар чы, бир де яшырагъан заты ёкъ, бир де артгъа салагъан заты ёкъ. Шу нечакъы боламысан, дагъы эсине гелеген зат, барын да тёкмей-чечмей айта барысын да. Уялыв ёкъ. Шончакъы да яман кюйде эрише. Шу дёртюсю де шулай бар адам. Къара, дёртюнчюсю де къошулгъан заманда, нечик Расулуллагь гючлендирип къойду бу хабарны. Дёртюнчюсю де къошулгъан заманда таза мунафикъ бола деди. Болса да капир бола деп айтмады бир тайпа гьали жагьиллер йимик. Бу капир, бу мушрик, бу многобожник деп турмады. Шунча яман хасиятлары болгъанда да таза мунафикъ бола деди. Яхшы. Шолай адамны биз арабызда гёрсек, биз не этер эдик? Биз гьаллангъы шо адамгъа салам берме де сюймес эдик бирибиз де. Бизин хасиятыбыз гьаллангъы. Шо адамны биз сан этме де сюймес эдик. Пайхаммарыбыз алейгьиссалату вассалам: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Савлай аламгъа рагьмат этип тюгюл эсе йиберилмеген. Бар халкъгъа, нечакъы гюнагьлы буса да, шогъар рагьмулу. Шо гелсе, салам да бере, салам да ала, шогъар яман сёйлеме де къоймай. Гьатта Абдуллагь бин Убай бин Салул деп мунафикъланы лап яманы, башчысы болгъан. Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи васалламгъа, оьзю пайхаммаргъа, сагъа, магъа тюгюл, пайхаммаргъа не яманлыкъ этип боламыса, не яман хабар чыгъарып боламыса, шу бары да затны этген адам. Палан бир къадигъа шолай бир юртда бир адам этген шу затны, палан алимге, палан шайыхгъа палан затны этген десе, биз барыбыз да шу адамны уже бир нечик ачув тутажакъ шогъар, нечик яман сёйлежек эдик. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ону Аллагьгъа къойду ишин. Умар асгьаба: «Уруп башын тюшюрейим шону, я Расулаллагь», — деп геледи. «Къой, адамлар сёйлемесин, Мугьаммад оьзюню артына тюшген ёлдашларын оьлтюре деп айтар», — деп. Яман хабар яйылмасын. Бары да халкъ билмей чи ону о хасиятын. О тура халкъ, о мени ювугъум, бизин арабыздагъы адам деп. Гьатта бир керен бусурманлар, Маккадагъы ва Мадинадагъылар, Маккадан гелген бусурманлар да, Мадинадан гелген ансарлар да, Мадинадагъы ансарлар да бираз арасында сёз болгъан. А бу мен айтагъан лап мунафикъ, бу Мадинадагъы адам, Абдуллагь бин Убай Салул. Баягъы Маккадан гелген мугьажирлени бир арасында сёзю болгъан заманда бир сувну уьстюнде, не деген бу, шу биз айтагъан адам? «Валлагьи, – деген, – Мадинагъа къайтып гетсек, – деген, – гьали Мадинадан чыкъгъан вакътиси болгъан буланы бир авлакъгъа, бир ерге. Шонда ким абурлу, ким абурсуз гёрсетер эдик, – деген. – Абурлулар абурсузланы чыгъарар ондан», – деген. Ким муну айта? Маккадан гёчюп гелген Пайхаммарны бириси асгьабаланы. И сонг булай бир айтыв бар деген. Бизин де гьали шо Маккадан гелген бусурманланы кююбюз де деген. О бусурман болуп сёйлей чи. Бир араб масалгъа гелтиргенде деген, «سمّن كلبك يأكلك» деген. Итингни семирт, сени ашар деп айта, сени къабар деп. Нечик мысгъыллап къойду Пайхаммарны асгьабаланы. Итни орнуна гелтирди. Биз буланы арив сакъладыкъ, якъладыкъ, уьйлер бердик, турма ери бердик, гьали бизин булан эришеген болду деп. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бу хабар эшитилгенде бек къыйналып, юреги ачыды. Къара, питне этме айлана шо ерде, арасында бириси, ансарлар да, Маккадан гелгенлер де бир-бириси гьали жаны къурбан эте олар. Шончагъа да бар затын берме де рази. Арасында жагьил яшлар эки эришмей къоюп, бир ата-анадан тувгъан яшлар бир-бири булан эрише, хоншулар эрише къоя. Шу моментин къоллап, шу от якъма айлангъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Не затдыр бу?» – деген. «Мен де сизин арагъызда бар тура туруп, жагьилият вакътиде йимик, бизин тайпа, о тайпа, бизинкилер, оланыкилер деп айырамысыз?» – деген. Болса да шону, явный шону мунафикълиги, Расулуллагьны герти кюйде сюймегенлиги шунда гёрюндю. Итинги семирт деп айтагъан адамдан не бусурман болажакъ? Болса да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шогъар шонда бир зат да этмеди. Умар асгьаба башын тюшюрме сюйсе де, къой деди. Адамлар ону таныжакъ заманы гележек деди. Гьатта шо биз айтагъан мунафикъни, о Мадинада глава болгъан, башчы болгъан, гюнчюлюкден шо Пайхаммаргъа къабул этип болмагъан Пайхаммарны. Неге? Мадинадагъылар Пайхаммар гелген заманда бек абур этме башлагъан Пайхаммаргъа, оьзю как глава, менден эсе ону кёп сюе къоямы экен деп. Валлагьи, оьзю Расулуллагьгъа бойнун да берип, Расулуллагь Аллагьны элчиси деп абур да этген буса, оьзюню абурун дагъы да бек Пайхаммар гётерер эди. Аллагь да гётерер эди. Бириси Саад бин Муаз асгьабалар йимик. 70 000 малайик жаназа къылгъан оьзюгер. Тек бу адам дюнья къайдада шайтанны ёлу булан юрюдю. Аллагь муну Къуран аятларда тюшюрюп, гьатта оьзюню гьакъындан эсгерген. Муну уланы болгъан. Шу биз айтагъан мунафикъни. Атасына бек яхшы улан болгъан. Бусурман улан болгъан. Гёресиз, ата-ананы гьакълары шунча яман буса да, ата-анасына шу яхшы болгъан бек, атасына. Бугъар хабар эшитиле, шу затлардан сонг оьлтюрме сюебиз муну деп, бусурманланы арасында. Пайхаммаргъа барып айта: «Я Расулаллагь, – дей, – магъа хабар геле, мени атамны оьлтюрюп тайдырма сюе», – деп. Ансарланы арасында, ансарлар биле деген, Мадинадагъылар, мен атама нечик яхшы улан экенимни деген. Шону бирев оьлтюрсе деген, бирев оьлтюрсе, шо мени бусурман къардашыма нечик де мени атамны оьлтюрдю деп, не болса да, итден яман буса да, шо бусурман къардашыма мени ачувум чыгъып къалма бола деген. Шо атамны оьлтюрме тарыкъ буса, мен оьлтюрейим атамны деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ихтияр бермеген оьлтюрмеге. Шунчагъа яман адам оьлген заманда да, оьлегенде уланына айтгъан: «Гьей, мени уланым, – деген, – Расулуллагьдан тиле, – деген, – ичиндеги гёлегин, ичиндеги гёлмегин магъа берсин, – деген. – Магъа шону гийдирип, мени къабургъа гёммеге», – деген. Къара, шунча яман, имансыз деп айтагъан адам не зат къаравуллай бу ерде Пайхаммардан? Баракат умут эте. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам Уланы гелген заманда шону къайтармай, шогъар чечип ичиндеги гёллегин берген деп айта. Шо гёлмегин гийдирип, шону гёмме де гёмген дей. Кимге буса да олай насип болма да болмай. Тек Аллагьны ачувун чыгъаргъан адам, огъар не этип къойса да, пайда болмажакъ озокъда. Тек Пайхаммарны янындан гёрдю, Пайхаммар оьзю нечик рагьмулу экенин оьзюню умматына. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шону бусурманланы къабуруна да гёмме де гёмген, шо ишлени этген адамны. О бир гесеги мен сизге бу эсгерген, о дагъы да кёп яман затлар этген. Бусурманланы арасында туруп. Жаназа намаз къылма Пайхаммар оьре тургъан заманда Умар асгьаба гелген, «Я Расулаллагь, — деген, — э, шугъар намаз къыламысан жаназа?» — деген. «Палан гюн булай этди, палан вакъти булай этди», — деп бар этген яман затларын санай. Расулуллагь айтгъан Умаргъа: «Умар, тай, — деген. — Аллагь магъа айта, — деген, — мунафикъ адамлар бар чы, — деген, — бусурманлар арасында, — деген. — Сен шолардан гечмекни тилесенг де, тилемесенг де, Аллагь олардан гечмей деп айта», — деди. «Магъа ихтияр берген. Мен болса да, менден болагъан затны этемен, — деген. — Тилеймен геч деп айтып», — деген. «Аллагь олардан 70 керен геч деп тилесенг де, мен гечмеймен», — деп айтгъан. Пайхаммаргъа Аллагь айта: 70 керен сени инжитген, динге шолай зарал этген адамдан Пайхаммар оьзю тилесе де 70 керен, мен гечмеймен деген. Расулуллагь айтгъан: «Эгер Аллагь айтгъан буса, — деген, — шолай яман адамлардан 70 керенден артыкъ геч деп тилесем, гечемен деп айтгъан буса, 70 керенден артыкъ да тилер эдим», — деген. Муна булай Расулуллагьны, булай Пайхаммарны душманлар да сюймей боламы? Муна шулай затлар Пайхаммарны кёп имансыз адамланы да иманлы этип, динни душманларын да динни дослар этип, къурдашлар этдирген. Муна шу асил хасият. Биз, бизге бир азына кепибизни бузгъан адамгъа, яманлыкъ этген адамгъа: «Я Аллагь, жагьаннамны теренинде болсун», — деп, рап-рагьат жагьаннамгъа йиберебиз. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шогъар къыйнала чы. Шо бусурман буса: «Я Аллагь, Аллагь рагьмат этсин. Сени не оьтдюрегенинг бар?» Яман этген буса, Аллагь тюз дуваны этсин. Битди. Бир де айта тура чы, Пайхаммаргъа да айта Аллагьу Таала: «70 керен сен геч деп тилесенг де, мен гечмеймен», — дей. Шону йимик биз биревге 70 керен Аллагь азап бер десек де, о азапгъа тийишли тюгюл буса, Аллагь огъар азап бермежек. Ерсиз къаргъыш ерине етише деп барыбыз да билебиз. О саялы лап рагьат зат: «Гьасбияллагьу ва ниъмал вакил». Аллагь магъа таман, Аллагьгъа тапшураман ишимни десенг, Аллагь тийишлисин огъар этежек ва сагъа да яхшы болагъан кюйде. «Ва уфаввизу амри илаллагь». Мени ишимни Аллагьгъа тапшураман. «Инналлагьа басирун бил ибад». Аллагь оьзюню къулларын арив гёре. Муна таза къул, рагьмулу юрек, Расулуллагьгъа ошагъан адам хасиятлары муна шулай айтмакъ маслагьатдыр. «Ва ла тасуббуллазина ядъуна мин дуниллагьи фаясуббуллагьа адван бигъайри илмин». Аллагьу Таала да айта тура. Аллагьдан къайры къуллукъ этегенлени, ханчагъа къуллукъ этегенлени сёгюп сёйлемегиз деген. Олар да Аллагьны сёгюп душманлыкъ артар деген. Гёремисен, динибиз, христиан болсун, жугьут болсун, сёкме ярамай. Баянлыкъ бересен, англатасан, тюз динни шу кюйде шулай бола деп, амма сёгюп, мысгъыллап, бирев-биревню ачувун чыгъарып, питне болагъан затны этме ярамай. Шу гьадислерден бизге англашылды, къардашлар. Адам нечакъы яман буса да, судья Аллагь. Биз шу адамны болабыз, гьар бир ишибизни шогъар инанмай, тапшурмай, сакъланып, амма ислам динни шу кругъундан чыгъармагъа бизге ихтияр бермеген. Гьатта Бир адам сен гёреген ерде капир болагъан сёзню айтса, я сен капир болдунг, капирсан десенг, валлагь, мен шо капир, шо айтма сюймей эдим, шо негетим ёкъ эди мени, мен бусурманман десе, шо артда айтгъан сёзю бар чы, шо бусурманман деген сёз тутула. О капир буса, янгыдан токъташдырар эди о. О айта, оьзюню бусурманлыгъын токъташдыра. Я мен капир тюгюлмен дей. Гьалигилер, валлагь, капирсан дей. Капир болмайгъан адам къабургъа зияратгъа бармай дей. Сен къабургъа къуллукъ этесен. Я, аяв затым. Кёп уллу имамлар, кёп уллу алимлер къабурлагъа баргъан, къабурлагъа этеген дуаларын этген. Шолай Аллагь сакъласын адашмакъдан, я Аллагь. Шулай яман хасиятлардан да Аллагь бизин арек этсин, я Аллагь. Шу биз эсгерген дёрт де, хас окъда шу дёрт де хасиятдан. Озокъда, дагъы да мунафикъни аламатлары кёп бар. Но Пайхаммар лап гючлюлерин, лап яманларын эсгерди. Яшавда, халкъ арада юрюлегенлерин бек эсгерди. Сен де, мен де арабызда. Булай дагъы да бар мунафикъни хасиятлары. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Намаз къылма турагъанда бек эрине туруп, сюймей туруп тура. Я, къылмай къояр эдим шу намазны деп. О да муна мунафикъни хасиятлары. Шу эсгерди дёрт де хасият, гёресен, динибиз шончакъы да. Олар кёп салават салмайгъан адам мунафикъ деп айтмады. Бириси адам, булай адам, зикр этмейген адам. Олар аламатлары, но гючлюлери эсгерди адамланы аралыгъында юрюлеген затланы. والحمد لله رب العالمين.